Nous allons maintenant donner tribune à notre président, Hamzat, qui va nous faire la présentation du projet Réfugiés tchétchènes en langue maternelle. Нохчийн мухӀажарш. 20 шо сов хьалха дерриг дуьненна бевзачу къизачу тӀамех цхьа тӀом белира вайна. И тӀом жимачу Нохчийчохь бара. 1989-чу шарахь Россияс шен эскарш Нохчийчу далийра. Болабелира бохамийн тӀом. И хилар бахьанехь 300 000 адам хӀаллакьхилира. Иза дара цу хенахь вайн нохчийн къоман кхозлагӀа дакъа. Царна юкъахь 42 000 бераш долуш. Цу цӀий Ӏаьнначу тӀамах хьакхабелла дукхахболу нохчийн мухӀажарш малхбалерчу а, малхбузерчу а Европе дӀабахара. Тахана тӀом чекхбаллехь, амма масийтта эзар нохчий хьалха санна шайн даймахкан дозанал арахь Ӏаш бу. Европан махкаша нохчийн шура а, мухӀажарш тӀе а оьцура, царна гуманитарни гӀо а дора. Ӏе, баха меттиг, юург, болх лора. Оцо гӀо дира царна кога хӀотта. Нохчийн къома хӀинца а оцу къизачу тӀаман хенахь вуно оьшуш динчу гӀонна баркалла боху. Иштта гуржийн а, туркойн а, урдунийн а, азербайджанийн къаьмнаша а вуно дукха мухӀажарш тӀелецира. Оха хӀора тхаьш тӀелаьцначу къаьмнашна а, махкашна а даггара пусар до, баркалла олу. Дукхахболу нохчийн мухӀажарш Европехь дика дӀанисбелла, доьшуш бу, болх беш бу, белхан меттигаш кхуллуш бу, шаьш тӀеэцначу махкана реза хилар а гойту. Иштта оьшучарна гӀо а до цара гуманитарни организацеш, ассоциацешна дакъалацарца. Дукхахболу мухӀажарш Азербайджанехь, Гуржийн махкахь балха дӀа ца хӀиттало, тӀаккха церан масийтта бахьанаш ду. Царах цхьа дерш церан кехаташ ца хилар, таронаш ца хилар а. Болх ца хиларо къоьлло хилийта, дукхахберш шайн доьзалшца, баккхийчарца, берашца арахь бийса. Цхьаболчара Ӏа чӀогӀа шийла даккха, юург а, тӀеюхург а ца то. Дукхахболчу вайн махкахоша хӀинца а гӀо доьху салсавеле. Азербайджанехь а, Гуржийн махкахь а дукхахболу мухӀажарша юучунца а, молчунца а, деша дӀанисбаларца а иштта сельсабийла гӀо до. Иштта Ӏан шийлонах бовла а гӀо до оха. Йовхачу бедаршца а, йовхо лучу приборашца а царна кхачам беш. ТӀаьхьарчу 10 шарахь оха гӀо дина 12 000 оьшучарна, юккъерчу хьесапехь 270 000 евро сов механа. Оха кхидӀа, Дала мукъалахь, тароне хьаьжна вайн мухӀажаршна Азербайджанехь, Хункар-махкахь, иштта Гуржийн махкахь а гӀо дан лерина ду. Тхешан проекташна дакъа лоцучарна массарна а оха баркалла боху. АллахӀ Дала аша массара даккхаш долу сагӀанаш а Дала къобалдойла, Дала шен дуьхьа дойла. Дела реза хуьлда. Вассаламу Ӏалайкум.